Шыраймандағы азық сөт алдаулығы өрті өріге кірген шон, на тұрыларындар көзірін шедікпен сақтапша. Бүкінірді андық шасқылығы үліс түскен өн орамадағы жүрт шұтық жа. Тамара Кыштымова өрт сонда алды қалбен қызының қады шыраза шүттерға барыбысқан. Шүрті қадет емгес ғарыл шытқанын күрірге бер күнінде сәйкел барыбысшан. Анды ол шедікпен сақтан тұры темге сықпарды. Тамара Афанасьевна начертындар көзіп алырғалы қалды. Сағым аны ебіндар хайпыре шетпестеріні төзіп саларға керек. Шарат қыпалғалызын тарты бізірі, соқ кері бізірі, базада пасқа оқ тек тоғыстар. Ұлық шастық кізі ғорыта ғоз қас істік оңдайлық тұрыды начертыс бастер. Хайылға кірген кізінің өрінізінің қыры базы шоғыл. Тура оға шықсым, менің көңініме кірші. Мен өрінжем, штандық шақты тура менің боларам. Баршы немен ай Аллаға керек. Бастап, хоч самай керек немелейін алла балам, манаң сон зар мұшт көмәсті алғылейбін. Аны қонжыға Вера Александровна Санжиева өрт сонды бұғы алды балларында шүрдерға қалған. Тұра темге сағарылған дұх, ол үрде сады бен бер күз келген. Амды олымында үс көн қон салды. Шақсы ұсып жам ағыр базанына түпше ұлық шастығы кізі. Шибіргі 8 августа ол позының тоғылақ байрамын, сегзон шағын танықтан. Нашүрт әзіне балалары, базы туған шағынары, епке керек прайнемелер сейліп ерганыр. Амды ол бір комнаталық шарық тұры да істігілі шүрті парша. Мұндағы болызық үшін прайшылға ұлық алғызын жетіші. Прай, прай, правительственный, мақтап шам. Бізге мұндағы шүрт жақсы бүдіріп бергенне. Болзымыз болза, мұндағы шүрті бірдейт болбасық біз. Спасибо правительство, особенно Владимир Владимирович Путинға. Азық сөт алды өртке кірген шүрттық жыларға бүдіріл шатқан тұролар, 10 сентябрға тері темгез ғарыл парарлар, тіп молжап шалар, тоғыз шалар. Шарғы бастырапостың правазын арашылып алған үс сөбірі тізің шүрт амына бүдіріліп бастап шам.